Razılıq, hoşlanmamanen, orta olğanlarnıñ sabırnen, seçilgenlerniñ hoşnutlığınen qarşılanğanları sabırnen, seçilgenlerniñ hoşlanmağan şeylerge bütün bulardan daa yücesinen, şükürnen cevap bermesidir. Bu sebepten Cennetke kirişte episinden ögünde olıp, Cennetke ilk çağırğanlardan olacaq. Üçünci derece, Üçünci derece, qulnıñ sadece nimet bergenini tasdıqlamaqtır. Yani bu nimetlerniñ episi kimden? Allah Celle Celâludan. Bu derecedeki kimse nimetni taşlap, nimetniñ bergenini tasdıqlamağa dalarken, tasdıqlavı nimetni bergen ondan başqasını içine almaz, yani bu nimetlerni bütünini bergen Allah. Allahu Teala şöyle buyura, Fezkuruni azkurukum veşkuruni ve la tekfurun. Maña şükür etiñ, saqın maña nankörlük etmeñ. Baqara suresiniñ bir yüz 52-nci ayetinde keçe. Şükürni kerçekleştirmek ve nankörlükni terk etmek ancaq Allah Tealânıñ sevgeni ve sevmegeni şeylerni bilmeknen tamam olur. Allah Tealânıñ sevgeni, sevmegeni şeyni bilmeyip nasıl şükür etecek? Çaresi yoq. Yalnız onı bilmek kerek, qaysını seve, qaysını sevmey, ona köre şükür etecek. Çünki şükürniñ manası, Allah Tealânıñ nimetlerini oña itaat yolunda qullanmaq. Ve küfürniñ manası da ya bunı terk etmeknen, ya da Allahnıñ sevmegeni yollarda qullanmaqnen nankörlük etmektir. Bergen nimetlerini Alla istemegen yerlerge, aram etken yerlerge qullanmaq. Ve küfürniñ manası da ya bunı terk etme, Allahnıñ sevmegen yollarına qullanmaq etmektir. Allahnıñ sevgeni şeylerni sevmegeni şeylerden ayırmaq eki şeynen olur. Nasıl ayıra bilemiz sevgenini sevmegenini? Birincisi, ayetlerge ve haberlerge esas etmektir. Yani hadislerde ve ayetlerde Allahnıñ sevgeni, sevmegen şeyleri açıqlanğan. Ekincisi ise, ibret közünen baqqan qalptir. İbret közünen er bir şeyge. Ey, ya Yarabbi, şu Direkleri yarattı, ona meyvayı berdi, baq nasıl güzel yarattı, buna ibret közünen baqmaq. Amma bu ekincisi zor, ibret közünen baqmaq, er kes yapa bilmez. Bu sebepten daa azizdir amma, zor olduğı içün. Allah azze ve celle Resullerine bu yolnı insanlarğa qolaylaştırması içün yibergendir. Yani o şeylerni er kes seçip olamağanı içün peyğamberler yiberdi Allahu Teala ve o peyğamberler insanlara o ibret yollarını kösterip insanlara qolaylaştırdı. Bunı bilmek qullarnıñ areketleri aqqındaki bütün şeriat ükümleri bilmek kerektir. Onıñ içün bütün areketlerinde şeriat ükümleri bilmegen kimseniñ şükür aqiqatten yerine ketirmesi mümkün olmaz. Yani din izin beremi, bermeymi bunı bilmese, o şükürni yerine ketirip olamaz. Onıñ içün birinciden Alla Teala peyğamberleri yiberip o şeriatları añlattı, ekinciden musulman insan da bularnı bilse, soñ ona köre şükür ete bilir. Ekincisi, yani ibret közünen baqmaq, Allahu Tealânıñ bütün yaratqanları aqqındaki ikmetni idrak etmektir. Çünki alemde yaratılğan er şeyniñ bir ikmeti bar. Boşuna bir şey yaratılmağan. İkmetniñ arqasında da maqsat bar. O bir ikmet bar amma, bir maqsatnen de yaratılğan. Bu maqsat, sevilgenniñ kendisidir, yani Allahu Tealânıñ bir bu ibretleri köstergeni, yani Allanıñ varlığını bildirgeni. Meselâ, ifaq bala doğğanını, buzav olsun, insan olsun, amma meme emme, kim ögretti onı, kim ne etti? Yani Allahu Tealâ bir ikmet bere ki, bunı. Ey ilâhi, ya Rab, baq sen, Alla Tealâ bunı yarattı. Kim de kim bir şeyni yaratılış sebebinden başqa bir yolda qullanır ise, Alla azze ve celle nimetni nankörlük etken sayar. Yani er bir şeyin bir nege yaratıla da, onı biz başqa yerlere çalıştırsaq, demek, nankör olurmız, Allanıñ nimetlerine şükür etmegen olurmız. Bir şeyni Allahqa itaat tışında qullanmaq, er kes bütün zaruriy sebepler hususında Allah Taalânıñ nimetlerine nankörlük etken olur. Bütün varlıqlarda Allah Taalânıñ ikmetini añlağan kimse, elinden kelgeni qadar şükür vazifesini yerine ketirir. Nitekim Allah celle ve celâluhu şöyle buyurğandır, Ve qalilun min ibadiyeş-şekûr, Qullarımnıñ şükür etkeni azdır. Sebe suresiniñ on üçünci ayetinde. İnsanlarnıñ nimetke şükür etmekten artta qalması ancaq cahiliyet, cahillikten ve ğaflet sebebinden. Ya bugün olmasa yarın olur, yarın olmasa bir kün olur. Veya da bilmemek. Çünki olar cahillik ve ğafletnen nimetlerni tanımaqtan aciz qalırlar. Nimetke şükür ancaq onı tanığandan soñ tüşüne bile. Tanımağan soñ, Allahnı tanımağan soñ, Alla ile etmegen soñ, öyle şükür. Soñra olar nimetni tanısa da, tiline Allağa hamd olsun, Allağa şükür olsun demeknen şükür ettik sanarlar. Albuki, şükürniñ manasınıñ nimeti onnen hast etilgen ikmeti tamamlamaq içün, yani Allah azze ve celle itaat içün qullanmaq olğanını bilmegenliktir. O, tilnen böyle söylediknen barabar, amma amelnen yapılmağan soñ, o boştur. Nitekim, İblis böyle ayta Quranda, Ve lâ tecidu ekseruhum şâkirîn. Araf suresiniñ on yedinci ayetinde keçe ki, olarnıñ çoqları şükür etkenlerden bulamaycaqsıñ, dey Allahu Teala. Sen insanı yarattıñ amma, olar saña şükür etmeycek. Nimetlerden ğafletke kelgence, bunıñ sebepleri bar. Nasıl oldı ğaflet? Bu sebeplerden birisi, insanlarnıñ caillikleri sebebinden umumğa ait olğan ve kendilerine de selâmetlikke eriştirgen er şeyni nimetini saymamaları. Bu yüzden, umumiy olıp kendilerine de ait olğan nimetlerge şükür etmezler. Olardan birisi belâğa oğrasa veya kendisine bir nimet alınsa, bu nimet taqdir etilgen zaman Alla Taalâ şükür etsin, yani qaytıp kelgen soñ hasta olsa, sağlam olsa, a, şükür olsun, ya bir şeyi coyğan olsa, qaytarıp alğan olsa, Allağa şükür olsun, buldum, taptım, der. Bu tam bir cailliktir. Çünki olarnıñ şükürni, şükürü nimetniñ qadirinden alınıp soñra qaytarılğan bazı allardan ibaret. Nimet bütün allarda şükür etmege lâyıq. Bar olsa da, sağlıq, bedenniñ sağlığı, etraf, yalnız nimet deyip de aşamaq, içmek degil de, bütün etrafta maşinadır, başqadır ve ilâ. Ancaq közleri kör olğanı zaman onıñ qıymetini añlar ve şayet közü açılsa şükür eter ve onı bir nimet olaraq, amma közleri açıq eken vaqıtta onı nimet olaraq bilmedi, aqlına da kelmedi. İnsanlar umumiy nimetlerni körmeyip, ancaq kendilerine mahsus olğan olaraq berilgen mal nimetlerine azlıq veya çoqluq nisbetine köre şükür etken olurlar. Yani çoq olsa da şükür eter, az olsa da şükür eter. Allahnıñ kendilerine bergen umumiy nimetlerini unuturlar. Aqiqat adamnıñ birisi alim saiplerinde bir sual yaptı veya bir şey dedi ki, yani bir şikâyet yaptı. Şikâyeti böyle ki, yani men fuqareyim, işte benim halım öyle böyle degende, o alim oña dedi ki, 10 biñ dirhem olsa da. Közüñ kör olsa istermisiñ? Yoq, dedi. 10.000 dirhem olsa da, tilsiz olsañ, istermisiñ? Yoq, dedi. 10.000 dirhem olsa da, eliñ-ayağıñ kesik olsa, istermisiñ? Yoq, dedi. 10.000 dirhem olsa da, aqılıñdan ayırılğan olsañ, yani deli olsañ, istermisiñ? Dedi. Yoq, dedi. O alda bu qadar nimetlerni saña bergen Allahtan utanmadan daa nasıl şikâyet etesiñ? Dedi. Kim olsa olsun, eger biraz tüşünse, başqasına olmağan ve ya da pek az kimsede bulunğan bir çoq nimetlerin Allah ve azze celle mahsus olaraq kendisine berilgenini körür. Yani degiz özünden yuqarı olğanlarnı degil de, özünde olıp başqalarında olmağanlarnı da körür. Buña da şükür etmek, ha, mende var, bu qadar ilim var. Ya o işte Qurandan biraz oqumanı da bilmey, amma şükür men Fatihayı ögrendim, bir-eki sure ögrendim ve ya başqa şeyler. Allahnıñ amellerge rahmet olaraq, alemlerge rahmet olaraq yibergen Peyğamberi evvellerinden soñkilerine Efendisi Peyğamberimiz Hatemel Enbiya yapqan Keçken ve kelecek günahları bağışlanğan insan, Allahu Tealânıñ nimetlerine şükür ete bilmek içün ayaqları şişkene qadar namaz qıla edi. Yani Allahu Tealâ oña dedi ki, kelgen, keçken ve keçecek günahlarıñ hepsi afu mağfiret olundı. Amma bile turıp, gene ayaqları şişken qadar nafil namazlar qılar edi. Yani bu farz namazdan başqa geceleri birinci rekâatında Baqara suresini oqusa, ekinci rekâatında Al İmran, üçünci rekâatında Nisa, böyle uzun-uzun 200, 300 ayetli ayetler oquy. Ayşe radiyallahu anh, Qama Resulullah hatta tavarramat qadamah feqile lehu, Qad ğafire leke ma teqaddeme min zenbike ve ma teakhara. Qale, Efela ekunu abden şekura. Sadaqa Resulullah ve ma qale. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz qılğan zaman ayaqları patlayacaq qadar derecede ayaqta tura edi, dey Ayşe anamız. Ayşe anamız radıyallahu anh, Ey Allahnıñ Resulü! Allah seniñ kelmiş-keçmiş bütün günahlarıñ saña bağışlağan alda, kene bunımı yapasıñ? degende, buña qarşı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ey Ayşe! Şükür etken bir qul olmayımmı? buyurdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kerçeklerni bilmesine rağmen böyle yapa ise, bunı bilmegen, ceennemge haqlı olğanından emin olmağan kimse nasıl olur acaba? Hadis şükürniñ tilnen olğanı kibi amelnen de olacağını açıqlamaqtadır. Yani Peyğamberimiz böyle yaptı ise, ayaqları patlaycaq qadar turdı ise, demek, amelnen de yapmaq. Nitekim, Allah celle celâluhu, E'melû âle Davûde şükran, Ey Davud ailesi, şükür etiñ, qullarımdan şükür etkenler azdır, dey. Sebe suresiniñ on üçünci ayeti. Yani, üzerindeki din ve dünya nimetlerine qarşılıq şükür olğan bir amel işleñ demektir. Sanki namaz, oraza ve bütün ibadetler aslında şükür kibidir. Qurannıñ açığı ve sünnet şükürniñ yalnızca tilnen degil, bedennen olması kerekligi kösterilmekte. Areketnen şükür azalarnen amel etip, söznen şükür tilnen olur. Şükür nimetni tanuv ve hızmetni yerine ketirmektir. Kim bunı daa qaç yapsa, şekür adlı olur. Bu sebepten Allah subhanehu ve teala. Ve qalilun minen ibadiyeş-şekûr, Qullarımdan şükür etken azdır buyurğan Quran-ı Kerimde. Eş-Şükür, arapçada Eş-Şükür, Allahnıñ güzel isimlerinden biridir. Manası, kendisinden rizası içün amel etkenlerniñ ğayretlerini zaya etmez. Allahtan bir şey umıp ibadet yapqanlarnıñ boşuna kettirmez, yani şükür manası, aksine, qat-qat artqaçnen qarşılıq berer, demektir. Çünki bir isyan yapsa, bir günah, amma bir yahşılıq yapsa, on savap, yani artqaçınen berer. Ve Quranda bir yerde keçe ki, bir boğday saçsañız, ondan bir dane boğdaydan çıqar, o yediye bölünir, onıñ üstüne de onar dane boğday olur, taa 70, taa yüzece artqaç Alla Teala berer. Çünki, şübesiz, Allahu Teala güzel amelde bulunğannıñ mukâfatından marum etmez. Le in şekertum le azidnekum, Eger şükür eterseñiz, elbette sizge nimetni arttıracağım, dey İbrahim suresiniñ yedinci ayeti. Yani, nimetlerime şükür etseñiz, sizge çoğunı arttırırım, demek. Şükürniñ aqiqatı, nimet bergeniñ bu nimetini tanımaq ve bunı oña itaat yolunda qullanmaq. Ve le in kefertum inne azabi leşedid. Ve eger nankörlük etseñiz, İç şübhesiz azabım çoq şiddetlidir. İbrahim suresiniñ yedinci ayeti. Böylece Allah bu nimetlerni olardan alır ve nankörlük sebebinden olarnı cezalar. Şükür etkenlerge ziyade vaat etilgen kibi, nimetlerge nankörlük etkenlerge de, inkâr etkenler de azapnen qorqutılğan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurğan, Et-ta'imi-şâkir lehu mislu ecret-sâimi-sâbir. Yani, aşap da şükür etken kişi, sabır etip oraza tutqannen aynı mukâfatnı alır. Baqıñ. Bergen, Allahu Tealânıñ bergen nimetine aşayıp şükür etken kişi, sabır etip oraza tutqan kişinen barabardır, dedi. İbn Battal şöyle añlatır, Aşap Rabbiniñ nimetlerine şükür etken kimsege, oraza tutaraq sabır etken kimseniñ savabını aynısını bermesi, Allahu Tealânıñ qullarına faziletlidir, o, Eş-Şükür dedik ya adını, ana bu, buna bir isbat. Hadiste Allah azze ve celle yalnız aş sebebinden degil de, bütün nimetlernen, nimetlerden sebep şükür etmege teşviq bardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdı, Enne Nebiye kâle, Men yeşkurun nâse yeşkurullah teâlâ. Yani insanlarğa teşekkür etmegen kimse Allah'a da şükür etken olmaz. Baqıñ, insanlara teşekkür etmegen kişi Allah'a da şükür etken olmaz. Çünki bu kimse Allahnıñ emrine itaat eterek, Allahnıñ nimetlerini elde etmege vasta olğan insanlarğa teşekkür etmegendir. Yani oña ilim ögretti, ya bir ders berdi, ya bir başqa şey ögretti. Şükür ancaq itaatnen tamam olur. İtaat etmegen kimse ise şükürni eda etken olmaz. Nimetlerni itaat yolunda masraf etmek kerektir. Aksinde nankörlük olur. Nimetlerniñ asılı Allahtandır. Bütün nimetler Allahtan, başqa bize olarnı bergen ne yoq. Amma insanlar ya başqa bir devletler, başqaları sebep. Amma asıl verici, Allah. İnsanlar ve vastalar ne sebep. Aqiqiy nimet berici Allah Tealâdır. Hamd olsun Onıñ içün. Şükür Oñadır. Hamd, Onıñ celâlını, şükür ise nimetlerini ve efsalını haber bermektedir. Lâkin insanlarğa teşekkür etmege izin berilgendir ki, çünki bunda muabbet ve dostluq areketi bardır. Ve çoq şükür olsun, sağ ol, maña bu işimni yengilleştirdiñ demeknen bu yerde insan arasında bir muabbetlik, nelik olduğu içün. Amma aslında teşekkür, şükür Allağa olduğundan beraber bir insan bir şey yahşılıq yapsa, buna izin berile, yani sağ ol, maña bu işi yengilleştirdiñ dep. Allah azze ve celle buyura ki, Ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis. Duha ayet suresinde ve Rabbiñ nimetine minnetdarlıq ve teşekkürnen añ. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurğanlar, Allahnıñ nimetlerini añlamaq, şükür, bunıñ terki nankörlüktir. Allah celle ve celâluhu Ve men yeşkuru fe innemâ yeşkuru li nefsihi ve men kefere fe innallâhe ğaniyyun hamîd. Şükür etken ancaq kendi içün şükür etken olur. Nankörlük etken de bilsin ki, Allah iç bir şeyge muhtac degildir. Er türlü maqtavğa lâyıqtır. Loqman suresiniñ on ekinci ayeti. Şükürniñ faydası da, savabı da kene şükür etkenniñ özüne qaytar. Yani bir başqasına, biriniñ günahı birine degil de. Amma er halda Allahu Teala buyura ki, Ve men amile salihan fele'enfusihim yemhedun. Kim de salih amel işler ise, olar kendileri içün raat bir yer azırlağan olurlar. Rum suresi, 49-ncı ayet. Yani, kim de salih amel, güzel ameller yapsa, demek, kendisine bir raat mahşer kününde yer azırlağan. Şübhesiz, Allah celle celâluhu qullarına ihtiyacı yoqtır. O bir şeye muhtac degildir. Bütün alemler Oña muhtacdır. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad deyik ki, Qul huvallahu oquğan vaqıtta da, yani o bir şey, ep alem, bütün yaratılğanlar Allah'dır. Allah bir kimseye muhtac degil, çünki O yaratıcı, O yaratıcı ve er bir sebepnen bu şeyleri bize berdi. Ay gögü, yeri, bu gece, gündüz, buların hepsini bizim içün bir vasta yaptı ki, gece, gündüz çalışmaq, gece raatlanmaq, bu havadan nefes almaq, o nebatatları, çeşit türlü nebatatları yarattı ki, o ösümliklerden biz Quranda hac yerde gece siz ve ayvanlarıñız aşar, ömür keçirir. Yani bular episi bizim içün yaratıldı. Yani bunı ibret közünden baqmaq, bunı añlamaq çoq zor bir şeydir ki, amma añlağan insana da faydası büyük. Bütün yer yüzü halqını tamamen küfür etseler de, Alla Teala oña zarar bermez. Şimdi er bir işte Bismillâhir-Rahmanir-Rahim deyip başlaymız. Ve bu yerde Alla Tealânıñ ismi şeriflerinden bir qaç danesini añamız. Biismillâh, yani Allanıñ isminen, Rahman ve Rahman olan isminen ve Rahim olan isminen başlarım demek. Rahman, yani orada o taşta bir taş çıqtı, Musa dedi ki, taşa da ur. Onı da ursa ekiye bölündi, içinden bir qurt çıqtı, ağzında bir yapraq. Yani o qadar derinlikli olan qurtnıñ rızqını Alla berdi. Rahim olan, mahşer kününde. Mümin qullarına mukâfatlarını demin söylediğim kibi 77-den 100 kerece, 70 kerece, amma azap alacaqlarına azap berecek. Ve Allahu Teala yalnız birdir, biz ancaq Oña qulluq etemiz. Ve men yuridus-sevâbe âhireti yu'tîhi minhâ ve senecziyeş-şâkirîn Kim de ahiret sevabını ister ise, oña da bundan berilir. Biz şükür etkenlerni mukâfatlandıracaqmız, dey Allahu Teala Ali İmran suresiniñ 145-nci ayetinde. Allah cümlemizi şükür etken qullarından eylesin. Ve bergen nimetlerini itaat yolunda qullanmağa nasip eylesin. Subhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.